Sa pagsugod at vaccination rollout sa probinsya Itaclan, may kapin sa 238 ka mga medical health workers at Dr. Rafael Estumbukon Memorial Hospital ron na bakunaan na. Nasa yuran nga anom lamang, karekanda ron nakabatsyag it minor adverse effect matapos rong pagbakuna, kay bahan kararo pagtaas it andang blood pressure, ag pagsakit it ulo, kay bahan man sa mga naunangan na bakunahan ron daywa ka mga babaeng doktor, it nasambit ng ospital, nga sanday Dr. Juan Abril, ag Dr. Leslie Ann Loses, nga pareho nga wagid nag-alang-alang sa nasambit nga pagpabakuna. Hasayran ro second dose it pagbakuna kada it Sinovac vaccine, ay sa maabot man nga bulan it Abril 2021. Sa pihak nga bahin, duha ka mag-asawa nga doktor, ro pinakauna nga senior citizen, ro nabakunahan it Sinovac vaccine sa probinsya Itaclan. Ini amo sanday Dr. Paul Macahilas, ro chief of hospital, it Dr. Rafael Estumbukon Memorial Hospital, nga isa man ka anesthesiologist, ag Dr. Juliet Macahilas, ro chief of clinics it Panay Hospital Internal Medicine, ro kabahin sa mga bakuna nga nagabot sa probinsya, nga may kapin sa 2,420 ka mga doses, ro para man sa mga health workers, ngayon sa pampubliko, ag pribadong hospital sa probinsya Itaclan. Balita regional lagi ka sa probinsya Itaclan. Ini si kabanderang Julito Valles Borda. Nagabandera at matuod ng serbisyo publiko ag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera.